Аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Хәлыбзиақәа, уаха ҳдырраҭараҿ. Ԥхынгәымза 2, Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра аҭоурых аҿы ахатә ҭыԥ ааннакылоит. 500-ҩык аԥсадгьыл ахьчаҩцәа ашамҭаз рыԥсы ҭины, Тамшь иӡхыҵуеит згәы зҽанымыз, аха имчқәа реилаԥыххааразы. 150 проект рҿынӡа шьҭоуп ауааԥсыра рҿынтә ақыҭанхамҩа аминистрраҿы. Иаԥҵоуп аусутә гәыԥ ақыҭанхамҩаҿ иара алзыршо апроектқәа ралхразы. Амилаҭтә культура, аҭоурых, аетнографиа, афольклор, аҵасқәа, ақьабзқәа рзы адырра ҵаулақәа раарԥшра иазкыз аинтеллектуалтә проект мҩаԥнагеит адунеи зегьтәи аԥсуа-абаза жәлар рконгресс. 28 шықәса ҵуеит мраҭашәарахьтәи афронт аҟынтә аԥсуаа Очамчыра араион Тамшь ақыҭан рырра амшынтә десант зхыҵижьҭеи. Ари ахҭыс ҟалеит 1993 шықәса ԥхынгәымза 2 ашарԥазы. Усҟантәи ахҭысқәа рыҿиашьатәы иҳәеит Даур Инаԥшьба. 1993 шықәса аԥхын Қырҭтәыла ар Аԥсны иақәлеижьҭеи аамзы инарыцны иҵуан. Уи аамҭа иалагӡан аԥсуаа еиҿыркаахьан изныкымкәа ажәыларақәа аԥсадгьыл ахы ақәиҭтәразы. 1992 шықәса анҵәамҭазы Гагра ақалақьи араиони рҟнытә ақырҭуа мпыҵахалаҩцәа ықәцаны Аԥсни Урыстәылеи рҳәаа аартра рылшеит. Убри ашьҭахь еиҿыркаахьан зымҽхак маҷмыз ажәыларақәа ҩба. Ахаруаа рҿаԥхьа иқәгылаз адҵақәа аҵыхәтәанынӡа ирзынагӡомызт, ақырҭқәа уааԥсыралеи, бџьарлеи, џьаԥҳанылеи иахьеибыҭаз иахҟьаны. 1993 шықәса рзы Аԥсны Иреиҳаӡоу Асовет ахантәаҩы Владислав Арӡынба инапхгарала аруаа аԥхынгәымзазтәи ажәылара аплан аҟаҵара иаҿын. Ари аус мҩаԥыргон акыр имаӡаны. Избанзар, аӷа имацәаз иҭакыз Аԥсны мрагыларахьтәи ахәҭашҟа арра амшынтә десант адәықәҵара аплан шьақәдыргылон. Ари арра адҵа анагӡаразы Пицунда азааигәара амшын ахықә аҟны еизыргеит 300-ҩык аибашьцәа. Урҭ командаҟаҵаҩыс дрыман Аԥсны афырхаҵа Заур Зарандиа. Иҳәатәуп, аруааи аџьаԥҳани згоз аӷба убасгьы ишақәгылаз Град ҳәа изышьҭоу ахара ахы назго ашьақәгыла. Ари аҩыза абзырбзан мрагыларахьтәи афронт аҟны ирымбаӡацызт. Арра амшынтә десант аҵх рҽалагӡаны ашарԥаз, Тамшьи Кындыӷи рҳәаа азааигәара иӡхыҵит, аха аҭыԥ ахьыманшәаламыз иахҟьаны иуадаҩхеит Гради аџьаԥҳани рақәхра. Анаҩс аӷба даҽаџьара ииасны аҟәара аҽазааигәанатәит. Усҟан иара гәарҭеит ақырҭқәа. Аихсрагьы алагеит Очамчыратәи арра амшынтә баӷәаза аҟнытә. Ҳаибашьцәа ахымца шрыжәырҵозгьы, Град ақәырхит. Адесант аԥылара рҽазырхианы иҟан мрагыларахьтәи афронт аполкқәа хԥа. Адгьыл зшьапы ықәзыргылоз адесант, мрагыларахьтәи афронт аибашьцәа рыцырхырааны ажәылара иалагеит иаразнак. Дара ирылшеит Амшьтәи абжьаратә школ аанкыланы измаз ампыҵахалаҩцәа рықәцара. Аҭоурых излаҳнарбо ала, усҟан иҭахеит Тушеттәи абаталион иалаз зегьы. Ԥхынгәымза 3 ашарԥаз аԥсуаа ажәылара еиҿыркааит мраҭашәарахьтәи афронт ала, Аԥсны ҳҭнықалақь ахы ақәиҭтәразы. Урҭ ацхыраара рыҭаразы арра амшынтә десанти, мрагыларахьтәи афронт абаталионқәеи Очамчыреи Аҟәеи еимаздоз амҩаду ааныркылеит, ақырҭқәа аџьаԥҳани аруааи Аҟәаҟа иаармышьҭырц азы. Иааидкыланы иугозар, дара амҩаду рнапаҿы иҟан ԥхынгәымза 2-нӡа. Валери, арҭ, ԥшьымш хәымш рыбжьара шаҟа танк жәгахьои? Ԥшьымш хәымш рыбжьара ԥшьба ҳгахьеит, жәҭыҵроуп. Хԥа макьана игылоуп. Игылоуп, ибжьы сыгәуа игылоуп. Ԥшьба ҳгахьеит. Зынӡаск, быжь танк, жәгеит арҭ, ԥшьымш рыбжьара, да? Ԥшьымш рыбжьара бжьба ҳгахьеит. Убри аан ҳаибашьцәа ирылшеит аӷа итанкқәеи еибашьыгатә машьынақәеи аџьаԥҳани абџьари маҷымкәа ргара. Иҭахаз ампыҵахалаҩцәа рхыԥхьаӡара маҷӡамызт. Арҭ амшқәа раан мрагыларахьтәи афронт аҟны иҭахеит ҳаибашьцәа 60-ҩык, имаҷҩым ахәра ӷәӷәақәа заузгьы. Ԥхынгәымзазтәи ажәыларақәа раан ҳаибашьцәа мрагыларахьтәи мраҭашәарахьтәи афронтқәа рҟны қәҿиарала имҩаԥыргоз ажәыларақәа аанкылан Урыстәылатәи абжьаҟазаҩцәа рыцхыраарала. Арратә ҭоурыхҭҵааҩцәа ишазгәарҭо еиԥш, ԥхынгәымзазтәи аԥсуаа ржәылара ашьҭахь ауаҩы еилыхха ибон аԥсуаа рыԥсадгьыл Аԥсны ампыҵахалаҩ иҟнытә ахы иақәиҭыртәаанӡа абџьар шышьҭарымҵоз. Даур Инаԥшьба, Аԥсуа телехәаԥшра. Ԥхынгәы 2 рзы Тамшь ақыҭан иӡхыҵыз адесант аҭыԥантәи агәыԥқәа рыҽрымаданы ирылшеит Аҟәа Очамчыра еимаздо амҩаду аанкылара. Урҭ амшқәа раан фырхаҵарала иҭахаз ргәаларшәаразы Тамшь ақыҭан игылоу абаҟаҿы ашәҭқәа шьҭарҵеит атәыла ахада ихаҭыԥуаҩ Бадра Гәынба, атәылахьчара аминистрра анапхгара, Очамчыра араион ахадара, аибашьра аветеранцәа, ауаажәларра. Ииультәи ажәылараан иҭахаз аибашьцәа зегьы ргәалашәара иазкны есышықәса Тамшь ақыҭан аибашьцәа рбаҟаҿы имҩаԥысуеит агәалашәаратә усмҩаԥгатәқәа. Уи иалахәыз зегьы ашәҭқәа шьҭарҵеит абаҟа амҵан, ихырхәоит Аԥсны ахьчаҩцәа ргәалашәара аҿаԥхьа. Араҟа амитинг аҟны иқәгылоз аветеранцәа иргәаладыршәон ииультәи ажәылара иадҳәалаз ахҭысқәа, иара аоперациа ахаҭа шымҩаԥысуаз ирывыршьааз рҩызцәа. Иахьатәи амш ыҟамызҭгьы, иҟаларын ҳиааира иҵегь наҟ инаскьазҭгьы, аха абра нас Заур Ҷанҭа-иԥа ибзоурала арахь Восточный фронт, Заза Занҭариа инапхгарала абри даара еиҿкаан, амрагыларахьтәи афронт аҿын даара ҳџьабаақәа маҷхо, даара ҳхьысҳаны ҳааиуа ҳшыҟаз акәымкәан, абри даара цхыраара дуны иаҳԥылеит. Абра аџьаԥҳаны ҳауеит, ара ажәлар ҳзацлеит ҳара, аӡәы иҭахара, аӡәы имҩахыҵра ҳа ҳзын даара иӷәӷәан, шәҩык ҳагхазшәа иҳаԥхьаӡон. Абарҭ зегьы, егьырҭ зегьы, убырҭ зегь неицыланы иҟалаз ауп иахьа нас абра ҳазыргыло, абра ҳцәажәартә еиԥш ҳҟазҵаз. Аԥсны атәылахьчара аминистр Владимир Ануа иқәгылараҟны иазгәеиҭеит Тамшьтәи аоперациа аибашьраҟны аиааира агараҿы аҵак ду шамаз. Ахааназгьы иаҳхашҭӡом аибашьра адәаҿы иҭахаз ҳҩызцәа. Рыбжьара имаҷҩым хатә гәаԥхарала иааны еибашьуазгьы. Дара иаадырԥшуаз афырхаҵара ахә ҳаракны ишьоуп. Хашҭра рықәымзааит зхы ақәызҵаз аибашьцәа зегьы. Иахьа убыс ала иҟалеит, нас абра адесант ӡхыҵны Аԥсны афырхаҵа Заур Чанҭа-иԥа Зарандиа напхгара ззиуаз хаҵарыла иӡхыҵны абра нас аиҿахысра ӷәӷәақәа ҟалеит. Ара ҳара иаҳҳәар, ус ала иҟалаӡом Тамшьаа хала ҳәа. Ара иалахәымыз амрагыларахьтәи аибашьцәа, шамахамзар, иалахәымыз ҳәа уаҩ дааӡамызт, избан акәзар, бжьымши уахынлеи-ҽынлеигьы анеибаҵәара ахьцоз ус имариаӡамызт. Ари амҩаду, аанкылара амҩаду ибжьысуаз Очамчыра Аҟәа. Уи аартра азыҳәан ҳаӷа даара иҽазишәеит, иҽазишәеит, аха ҳаҷкәынцәа гәымшәақәа рыла даара ахьаа ӷәӷәа иҭан, дахьырхәын, дшьын, аха иҵегьы есаашар амч ҿыцқәа еизганы ажәылара ааиҵон. Амза 2, 93 ииуль азыҳәан абра Лашькьындар ақыҭа, Бизани питомник ҳәа иахьашьҭоу, убра ҩ-баталионк рҟынӡа ақырҭуа итәы ҭархан. Иалахәыз зегьы иахьа зыԥсы ҭоу абзиара шәзыҟалааит. Иахьатәи егьырҭ ахҭысқәа зхамышкәа иаазго абиԥара шәаԥхьа абзиара шәзыԥшызааит. 28 шықәса ирылагӡаны ирызҳаит абиԥара ҿыц. Дара ирдыруеит рабацәа рфырхаҵара атәы. Иҭахаз аԥсадгьыл ахьчаҩцәа ргәалашәара хашҭра ақәӡам ҳәа азгәеиҭеит атәыла ахада ихаҭыԥуаҩ Бадра Гәынба. Ҳаҭыр зқәу Тамшьаа, Очамчыра араион ахаҭарнакцәа иаҭааз зегьы, иахьа хымԥада иазгәаҳҭо амш кырзҵазкуа мшуп. Ҳџьынџьтәылатәи еибашьра 1992-93 шықәсқәа рзы ирацәоуп аҩныҵҟа имҩаԥысыз адаҟьақәа, аиааира ду ҳзаазгаз. Ируакны иҟалеит Тамшьтәи адесант имҩаԥыргаз аоперациа. Уи ахықәкыс иамазгьы, иаҳзаанагаз алҵшәагьы, хымԥада, са сеиҳа ибзиаӡаны ижәдыруеит. Ҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп, Лакәыт ҳәа иаҳҳәоит, Заур Чанҭа-иԥа иҩызцәеи иареи иҟарҵаз, имҩаԥыргаз ахаҵара, агәымшәара иаадырԥшыз иахьатәи ҳҳәынҭқарра аус аҿгьы инумбалар залшом. Шәҿаԥхьа ҳхырхәоит аветеранцәа, ҳҳәынҭқарразы зхы иамеигӡаз, зыԥсы иамеигӡаз, уаҵәтәи ҳҳәынҭқарра аԥеиԥш, ажәлар рԥеиԥшгьы ԥхьагыларас иҟаҵаны ҳҳәынҭқарра иазықәԥоз зегьы. Џьанаҭ гыларҭас ироуааит зыхьӡ камшәо, қьышықәсала абиԥарақәа ззықәԥоз, аха дара рабиԥара ахаан ауп ас еиԥш иҟоу алҵшәа, ҳҳәынҭқарра ахьыԥшымра ду азаазгаз арԥарцәа. Иара убасгьы амитинг аҿы иқәгылаз ирҳәеит ииасхьоу ашықәсқәа ишрылымшаз аибашьра иннажьыз ахәрақәа рырӷьара. Дара рзы ас еиԥш аҵакы змоу арыцхәқәа еснагь ахьаа ӷәӷәа рыцуп. Алиас Қәарсаиа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Мрагыларатәи афронт аҿы ԥхынгәымзазтәи ажәылара иазку адырраҭара шәахәаԥшырц ишәыдаагалоит уахатәи ҳапрограммаҿы. Аԥсны аҳәынҭқарра ашәарҭадаратә маҵзура аусзуҩцәа ироуа аулафахәы, иара убас атәанчахәы ацҵаразы, Аԥсни Урыстәылеи реиқәшаҳаҭра аратификациа азуразы азакәан инапы аҵаиҩит Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада. Азакәан аҿы иарбоуп уи шымҩаԥысуа Урыстәылатәи Афедерациа ахарџьала. Аиқәшаҳаҭра анапаҵаҩын ҳазну ашықәс рашәарамза 2 рзы. Анаҩс Аԥсны Жәлар Реизараҿы аратификациа азун рашәарамза 15 рзы. Кәыдрытәи аиҩхаа ақыҭа Гьынҵәыш иахьаҵанакуа аӡиас Кәыдры ихыз ацҳа бгеит. Аспециалистцәа ражәақәа рыла уи зыхҟьаз аӡы иахьыҵнаӡәӡәааз ауп. Уажәазы қыҭақәаки Урыстәылатәи афедералтә шәарҭадара аусбарҭа аҳәаахьчаратә ҟәша архәҭа ахьгылоу аҭыԥи еиҟәыҭханы иаанхоит. Ацҳа ахьыбгаз аҭыԥ ахь инеит аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистрра Лев Кәыҵниа аурыс специалист дицны. Дара араҟа агәаҭарақәа мҩаԥыргеит, иҟоу ааха шьақәдыргылеит. Уажәазы Кәыдры ажәытәтәи ацҳала аныҟәара шьақәыргылоуп. Уи ашьаҟақәа рҭагылазаашьа бзиоуп. Ацҳа абгара инамаданы иҟоу аҭагылазаашьазы атәыла аиҳабыра аинформациа рыҭоуп. Кәыдрытәи аиҩхаахь идәықәҵан аспециалистцәа. Ацҳа ашьақәыргыларазы иахәҭоу аусқәа рынагӡаразы. Аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аминистр иажәақәа рыла уаҟа инхо ауааԥсыра иҷыдоу ҭагылазаашьақәак иақәшәар, аусбарҭа азыхиоуп урҭ ацхыраара рзыҟаҵара. Кәыдрытәи аиҩхаа Гьынҵәыш ақыҭа иахьаҵанакуа, Кәыдры аӡиас ихыз ацҳа бгеит. Аспециалистцәа ражәақәа рыла, ацҳа абгара зыхҟьаз аӡхыҵраан уи аӡы иахьыҵнаӡәӡәааз ауп. Ас еиԥш аҭагылазаашьа иахҟьаны қыҭақәаки Кәыдрытәи аиҩхаа аҟны иҟоу Урыстәылатәи Афедерациа афедералтә шәарҭадаратә маҵзура аҳәаахьчаратә усбарҭа архәҭақәа ҩбеи аԥсҭазаара иаҟәыгахеит. Абгарахь иҟалаз инеиз Урыстәылантәи азанааҭдырҩцәа зцыз Аԥсны аҭагылазаашьа ҷыдақәа рминистр Лев Кәыҵниа ахҭыс аҭыԥ ахьамаз агәаҭара мҩаԥыргеит, уа арыцҳара амҽхак аҭбаара еилыркааит. Аныҟәаразы аамҭалатәи асхема азгәаҭан Кәыдры аӡиас иху ажәытә цҳа ала, уи ахҭыс ахьыҟалаз иацәыхарам. Ара иҟоу ажәытә цҳа ашьаҟақәа урықәгәыӷыртә иҟоуп, аха амашьына ақәсырҭа еиҭашьақәыргылатәуп. Ацҳа шыбгаз азы атәыла анапхгарра адырра рыҭоуп. Иахьа ари ахырхарҭала азанааҭдырцәа Кәыдрытәи аиҩхаахь инеит, аныҟәара ахацыркраз азҵаарақәа рыӡбаразы. Атәыла аиқәырхаратә хылаԥшырҭа аиҳаб иажәақәа рыла, аҭагылазаашьа ҷыдақәа рминистрра хырԥашьа змам аҭагылазаашьа аныҟала аамҭазы, дара азыхиоуп ацҳа ахьыбгаз аҭыԥ аҟны инхо атәылауаа иаарласны ацхыраара рыҭара. Аминистрцәа реилазаара ақәҵара инақәыршәаны ақыҭанхамҩаҿ иаразы апрограмма анагӡаразы иарбоуп 100 миллион мааҭк аԥара. Ақыҭанхамҩа иадҳәалоу апроектқәа рынагӡаразы ареспубликатә биуџьет аҟынтә ауп аԥара шазоужьу. Апроектқәа ралԥшааразы ақыҭанхамҩа аминистрраҿы иаԥҵоу акомиссиа иалоуп ҳтәыла еиуеиԥшым аусбарҭақәа рҟынтә аспециалистцәа. Имҩаԥысит аԥыза-министр актәи ихаҭыԥуаҩ, ақыҭанхамҩа аминистр Беслан Џьапуа ихантәаҩрала акомиссиа раԥхьатәи аилатәара. Аԥсны ақыҭанхамҩа аҿиаразы апрограмма аҳәаақәа ирҭагӡаны аусутә гәыԥқәа аԥҵоуп. Апрограмма иалагӡаны инашьҭқәоу апроектқәа рыҭҵааразы раионцыԥхьаӡа аусутә ныҟәарақәа мҩаԥыргеит, актқәа шьақәдыргылеит. Убас Аҟәа араион Гәымсҭа ақыҭа инхо Елизбар Папба шықәсык ҵуеит аԥсаатә рааӡара инапы алакуижьҭеи. Акәытқәа, акәатақәа, аҟызқәа, ачақәа, иара убас ажьақәа уҳәа. Аԥшәма игәы иҭоуп аԥсаатә ааӡарҭа арҭбаара, убри азы ақыҭанхамҩа аҿиаразы иаԥҵоу апрограмма ашҟа апроект иҩны инаишьҭит. Апроект аҿы ишазгәаҭоу ала, Елизбар инапы злаку аус ацҵаразы аҭыԥ имоуп, иара аԥсаатә хкқәа раахәараҿы ауп ацхыраара ахьиҭаху. Аусутә гәыԥ аныҟәара иацҵо иаҭааит Аҟәа араион Иашҭхәа ақыҭа. Араҟа ижәбо адгьыл Руслан Адлеиба 15 шықәса ҳәа қьырала инкыланы имоуп. Аҳәасеи абҳәеи рааӡара игәы иҭоуп. Аиҭаҳатәқәа ирхиахьеит, иҩыз апроект шьақәдырӷәӷәар ҭагаланазы аусурақәа нап аиркуеит. Абра ҳахьгылоу аҭыԥ кыр ҵуеит ҳахәаԥшуеижьҭеи, нас ара хәыҷык адгьыл уашәшәыроуп, аргыларақәа ҟалаӡом, убри аҟынтәи убас иҳаӡбеит ашәырхқәа, аԥсуа ус уҳәар ауеит, изааигәоу аҳәасеи абҳәеи еиҭаҳҳап ҳәа ҳазцәырҵит абри аҩыза агәаанагара, насгьы иахьа ирацәоуп аԥацхақәа, ирацәоуп ухы иаурхәартә иахьыҟоу абри ҳгәы иҭоу ашәырхқәа раҟаҵара. Ари џьаргьы ҳәаа иахыганы агара аҭахӡам, аҩныҵҟатәи арынок аҿы ухы иаурхәартә иҟоу шәырхқәоуп. Уажәы нас ара ишыҟоу жәбоит, макьана акгьы ҟаҵаӡам. Ҳгәы иҭоуп ахкаара, ҳгәы иҭоуп ацәаӷәара, ачалтра, нас аҭыԥ иаҭахым аҵлақәа ҳрыцқьоит, адгьыл азыҟаҳҵоит аиҭаҳаратә, абыржә ҭагаланы иааиуа еиҭаҳҳарц абас планс иҳамоуп. Аҟәа араион Ӡыгәҭа ақыҭа иахьаҵанакуа 20 гектар инареиҳаны адгьыл ылхны арасеи, иара убас лассы изызҳауа аҵиаахкы павлониеи ааӡара згәы иҭазкыз Асҭамыр Какалиа иҩызцәеи иареи ақыҭанхамҩа аминистррахь инарышьҭит апроект. Асҭамыр Какалиа иажәақәа рыла, ацхыраара рҭахуп зыӡбахә ҳәоу аҵакырадгьыл ахкааразы. Аиҭаҳатәқәа абри апавлониа азыҳәан иҳаԥшаахьеит, ауаа ҳацхраахьеит, абра ҭыԥқәак рҿы еиҭаҳҳахьеит, адгьыл иара азыҳәан ибзиоуп, азҳара иаҿуп. Ну, аанда ҳамазҭгьы иаҳа ҳҽеихон, избан акәзар, абас ишәсырбахьеит, абас аиндееццәа реиԥш иакәыршаны, акаличқәак акәыршаны арахә рымфарц азыҳәан абри ҳаҿуп. Ақыҭанхамҩа аҿиаразы апрограмма иазоужьу 100 миллион мааҭ рҟынтә 90 миллион азырхоуп апроектқәа рынагӡаразы. Инхаз 10 миллионк дәықәҵахоит аҵиаақәа аԥхасҭа рызҭо ахәаҷақәа рнырҵәаразы, ахәшәқәеи ашҳам злоу ахимикатқәеи ақәҭәагақәеи раахәаразы. Апрограмма ԥшьхырхарҭа кны ишоуп. Уахь иаҵанакуеит аҵиаақәеи арахәи рааӡара, ақыҭанхамҩатә аалыҵқәа аус рыдулара, иара убас аԥсыӡ ааӡара. Ишдыру еиԥш, ақыҭанхамҩа ахырхарҭақәа зегь рыҿиаразы иазоужьу аԥара азхаӡом. Убри аҟнытә ари апрограмма аиҳарак иаззырхо анхарҭа ҭыԥ иахьаҵанакуа анхамҩа маҷ аиҿкаара знапы алаку роуп. Иахьатәи аамҭазы ақыҭанхамҩа аминистррахь инашьҭу апроектқәа рхыԥхьаӡара 140 инареиҳауп. Урҭ рыхәаԥшразы аԥхынгәымза 2 рзы ақыҭанхамҩа аминистр Беслан Џьопуа зхадараҿы дыҟоу акомиссиа аилатәара мҩаԥнагеит. Ишазгәаҳҭоз еиԥш, иахьа, нас, ҩымш-хымш ааихыганы иааҳгоит, избанзар апроектқәа, гәыԥқәа аус зыруз, изхьымӡаз апроектқәа ауп, араионқәа ахьымцаз ауп, абри аҟынтәи нас ҭамзаара шьҭаҳҵоит ҩынтә-хынтә иахьа ихаҳгаз, иахьшәаҳҳәаз, аха иахьа нас ауаа ззыԥшу апроект, ауаа ззыԥшу ацхыраара, ԥсыхәа ахьынӡамоу ҳзалагозар ҳәа абас иахьа проектқәак аус рыдаҳулеит, иахьатәи алҵшәа азгәаҳҭартә еиԥш абас акомиссиа иахьатәи лахәыла ҳзеизаз, иазгәаҳҭап алҵшәа иоуз, араионқәа аҟны апроектқәа аус ахьрыдаҳулоз, иҳахьааз. Акомиссиа аилатәараҿы агәаҭаратә ныҟәарақәа ирылахәыз еиҭарҳәеит апроектқәа рыԥшәмацәа ианырҭаауаз аҭыԥан ишгәарҭоз, инарышьҭыз апроектқәа иарбоу анормақәа иахьынӡарықәшәо. Очамчыра араион аҟынтә акомиссиа ахәаԥшразы инашьҭын 20 проект, урҭ рҟынтә 15 аус адуларазы еиқәшәоуп. Агәаҭара мҩаԥызгоз акомиссиа апроектқәа равторцәа иарбаз аԥҟарақәа зегьы ишрықәныҟәоз азы алкаақәа ҟанаҵеит. Гагра араион аҟынтә ақыҭанхамҩа аминистррахь инашьҭуп 11 проект. Акомиссиа аилатәараҿы урҭгьы ирыхәаԥшит. Иааидкыланы аминистррахь инашьҭу апроектқәа рҟынтә иҟоуп мап зыцәку, иара убас аиҭахәаԥшразы иалԥшааугьы. Ақыҭанхамҩа аҿиаразы иаԥҵоу апрограмма аҳәаақәа ирҭагӡаны иаԥҵоу акомиссиа аусура иацҵахоит. Абраҟа иҳәатәуп рыдкылара макьаназы ишааныркыло, избанзар, уажәазы апроектқәа рзы иарбаз аԥара ирымаз аасҭа иахьеиҳахаз инамаданы. Лаура Қаԥшьԥҳа, Инал Агәхаа, Алықьса Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы ишәыдаагалоит аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аоперативтә хҳәаа. Шәахәаԥш иаздырхиаз анҵамҭа. Гәылрыԥшь араион аҟны инхо атәылауаҩ ихыԥхьаӡара рацәала арҩашьыгатә маҭәашьар аарыхреи изакәанымкәа хымцабџьар амазаареи идрыԥхьаӡалоит. Бабышьра ақыҭан 1971 шықәса рзы ииз Илиушьенко Сергеи Васили-иԥа иҩны ахәыҟаҵарҭа уада ашьқаԥ аҿы иԥшааны ҩ-ҿык змоу ашәақь хҵәа 16-тәи акалибр змоу аекспертцәа реилыркаара инақәыршәаны атехникатә ҭагылазаашьа бзиоуп, ахҭырҟьаразы еибагоит. Анхарҭа ҭыԥ иаҵанакуа аҵакырадгьыл агәаҭараан иԥшааны илган арҩашьыга злоу аҵиаа аныцәа шьапқәа. Аоперативтә ԥшааратә усмҩаԥгатәқәа нарыгӡеит Гәылрыԥшь араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа ашьаусԥшаара аҟәшеи Дранда аҳаблан иҟоу амилициа аҟәшеи русзуҩцәа. Араионтә ӡбарҭа ақәҵарала Илиушьенко дырбаандаҩуп. Гагра араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аусзуҩцәа амазаратә ҟазшьа змаз ацәгьоура аадырԥшит. Ацәгьаҩ Гагра ақалақь Абазгаа рыхьӡ зху амҩаҟны игылоу аҩны ахышә дкылсны, 28 нызқьи адокументқәеи ателефони иӡеит. Иаарласны имҩаԥгаз аоперативтә усқәа ирыбзоураны ихаҭара шьақәыргылан, дагьаанкылан 1998 шықәса рзы ииз Барзаниа Вадим Митиа-иԥа. Иара иганахьала ареспублика ашьаустә закәанеидкыла ахԥатәи ахәҭа 155-тәи ахәҭаҷ ала ашьаус хацыркуп, хьырхәрас дырбаандаҩуп. Гагра араион аҟны инхо атәылауаҩ ихыԥхьаӡара рацәала арҩашьыгатә маҭәашьар аарыхреи изакәанымкәа ахымцабџьар амазаареи идрыԥхьаӡалоит. Ашьаусԥшаара аусбарҭа аусзуҩцәеи Гагра араион Цандрыԥшьтәи амилициа аҟәшеи русзуҩцәа аоперативтә информациа анагӡараан 1969 шықәса рзы ииз Матасиан Артур Минас-иԥа инхарҭа ҭыԥ иаҵанакуа аҵакырадгьыл агәаҭараан иԥшааны илган арҩашьыга злоу аҵиаа аныцәа ашьапқәа. Ари афакт азы атәылауаҩ Матасиан Артур иганахьала ареспублика ашьаустә закәанеидкыла аҩбатәи ахәҭа 218-тәи ахәҭаҷ ала ашьаус хацнаркит, иара хьырхәрас аҩнытә рбаандаҩра изалхуп. Ареспублика ашьаустә закәанеидкыла актәи ахәҭа 217-тәи ахәҭаҷ ала Маҷара ақыҭан инхо 1977 шықәса рзы ииз Нерсесиан Саркис Сергеи-иԥа иганахьала ашьаус хацыркуп. Атәылауаҩ Нерсесиан инхарҭа ҭыԥ аимдараан араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа ашьаусԥшаара аҟәша аусзуҩцәа иԥшааны илыргеит зыртҟәацра алшо напыла аграната, насгьы еибашьыга аџьаԥҳаны. Аусеилыргара мҩаԥнагоит Гәылрыԥшь араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аҭҵаара гәыԥ. Нерсесиан аҭыԥ ахымҵразы анапаҵаҩрала доужьуп. Аҟәа араион Ачадара ақыҭан Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра ашьаусԥшаара аусбарҭеи Гәдоуҭа араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аоперативтә усзуҩцәеи дааныркылеит атәым мазара зӡаз 1995 шықәса рзы ииз Ҳаџьымба Ахра Ҭемыр-иԥа. Ацәгьоура аҭыԥ аман рашәарамза 27 ашырԥазы, Приморское ақыҭан. Усҟан ацәгьаҩ аҩны актәи аихагыла хышә дкылсны, ацәгьоура иақәшәаз руада дыҩналаны ателефони аԥарақәеи иӡеит. Ари афакт азы атәылауаҩ Ҳаџьымба иганахьала ареспублика ашьаустә закәанеидкыла ахԥатәи ахәҭа 155-тәи ахәҭаҷ ала ашьаус хацыркуп. Ахра Ҳаџьымба аҭыԥ ахымҵразы анапаҵаҩрала доужьуп. Тҟәарчал ақалақь аҟны аоперативтә информациа анагӡараан араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа ашьаусԥшаара аҟәша аусзуҩцәа дааныркылеит 1964 шықәса рзы ииз Доча Виачеслав Андреи-иԥа. Атәылауаҩ Доча иара иҵакырадгьыл аҟны иааирхуан арҩашьыга злоу аҵиаа аныцә хыԥхьаӡара рацәала. Ари афакт азы Виачеслав Доча иганахьала Тҟәарчал араион аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа заанаҵтәи аусеилыргара аусбарҭа ареспублика ашьаустә закәанеидкыла аҩбатәи ахәҭа 218-тәи ахәҭаҷ ала ашьаус хацнаркит, иахьырхәышьа азҵаара аӡбара мҩаԥысуеит. Аҳәынҭқарратә аҳазылхратә еилакы рашәарамзазы иаланагалаз ахашәала 243 миллион мааҭ инацны иартәеит. Убри аан аплан 146 миллион мааҭ ыҟан. Абри атәы аанацҳауеит аҳазылхратә еилакы апресс-маҵзура. Ашықәс азбжа иалагӡаны зынӡа иааидкыланы аҳазылхратә ҟәшақәа рҟынтәи миллиардки 183 миллион мааҭ ахашәа аланагалеит. Иара убри алагьы 126 процент рыла аплан нагӡан. Ҵыԥхтәи ашықәс иаҿурԥшуазар, сынтәатәи арбагақәа 360 миллион мааҭ рыла еиҳахеит. Атәыла ауааԥсыра акоронавирустә инфекциа рацәыхьчаразы алаҵаҟаҵара иацҵоуп. Агәабзиарахьчара аминистрра аԥхынгәымза 2 рзтәи адырраҭарала алаҵа рзыҟаҵоуп 5612-ҩык атәыла ауааԥсыра. Аҟәа ақалақьтәи еизара изаамҭанытәи аилатәара мҩаԥган. Уи аҟны ирылацәажәон актуалра злоу азҵаарақәа, аковид чымазара, акурорттә сезон аамҭазы ақалақь аҿы ашәарҭадара аԥҵара азҵаатәқәа. Аҟәа ақалақь ахада Беслан Ешба ихы алаирхәит ақалақьтә еизара аилатәара. Уахь ааԥхьара рыман аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра Аҟәатәи аҟәша ахаҭарнакцәа. Дара иазгәарҭеит акурорттә сезон аан ақалақь аҿы ашәарҭадара алыршаразы русзуҩцәа зегьы аус шыруа. Кьылашәыра инаркны амшын аԥшаҳәа зегьы хылаԥшуеит. Уи иадыԥхьалоуп 24-ҩык. Убас аус руеит амашьынақәа реекипажқәа. Урҭ рахьынтә быжьба апатрультә машьынақәа. Имҩаԥыргоит ареидқәа. Адепутатцәа азҿлымҳан Аԥсны змашьынақәа ирықәтәан иаауа ауаа рганахьала ацәгьоурақәа аҭыԥ ахьынӡарымоу, иазҵааит амашьынақәа рсаркьақәа ԥҽны иҭоу анырго рацәоума ҳәа. Аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа Аҟәатәи аҟәша ахаҭарнакцәа ирҳәеит сынтәа Аҟәа ас еиԥш иҟоу афактқәа шырзымдыруа. Уи аганахьала авидеокамерақәа рықәыргылара акыр иахәоит ҳәа азгәаҭан. Аҟәа ақалақь ахада Беслан Ешба иҳәеит ргәы ишҭоу Аҟәа акамерақәа рацәаны иқәдыргыларц, ишәарҭам ақалақь асистема алдыршарц, уи азы ацхыраара аҟаҵаразы Москватәи аиҳабыреи Аҟәа ахадареи аиқәшаҳаҭра рыбжьаҵара. аҵара азгәаҭан ҵыԥх, аха апандемиа иахҟьаны уи залмыршахеит. Аҟәа ақалақь ахада аизарахь ашәҟәы наишьҭит еицырдыруа аԥсуа ҵарауаа раԥхьатәи аԥсуа ԥҳәыс анаукақәа рдоктор ҳәа ахьӡ иаԥсахаз Лидиа Пачкадуеи ауаажәларратә усзуҩы, СССР ашәҟәыҩҩцәа реидгыла иалаз Платон Семион-иԥа Ҷкадуеи иахьынхоз аҩнаҿы рыхьӡ зҳәо акыдҩыла кыдырҵарц азы. Уи азы ақалақь ахада рахь ааԥхьара ҟаиҵеит Аԥсуа ҭҵааратә институт адиректор Арда Ашәба. Иалшоит ҳәа дара аҳәара ҟаҳҵоит, уи баҟаӡам, гәаларшәага ӷәӷәа лара лаби лареи ахьынхоз аҩнаҟны акыдҵара залыршозар. Иҭабуп иааҳашьҭыз ашәҟәы ахьшәыдышәкылаз, шәахьхаргалаз. Адепутатцәа еицҿакны уи иадгылеит. Аҟәа Аидгылара амҩаду 22 аҩнаҿы иаартхоит аҵарауаа рыхьӡ зҳәо мемориалтә ӷәы. Адепутатцәа азыӡырҩит Аҟәа ақалақь агәабзиарахьчара аҟәша аиҳабы Ирма Вупа иҟалҵаз аинформациа. Лара дазааҭгылеит акоронавирус аганахьала иҟоу аҭагылазаашьа, илҳәеит ачымазара зыхьуа ауаа рыхәшәтәра ахарџь ду шаҭаху. Шықәсыбжак аҩныҵҟала аинфекциатә хәышәтәырҭаҿы ишьҭоу ирҭаху акислород мацара 1 800 000 рыхә аархәахьеит, ачымазцәа рыкрыфара 2 миллионк агахьеит. Ирма Вупа убас иргәалалыршәеит ақалақь ахарџь ала аинфекциатә хәышәтәырҭаҿы алабораториа аремонт шыҟаҵаз, ахәшәтәырҭа ахәҭак шышьақәыргылаз, убас ареанимациатә ҟәша ҿыц аремонт шыҟарҵаз. Аковид зыхьуа ачымазцәа зыхәшәтәу аҳақьымцәа, амедперсонал зегьы аԥара рзыршәоит ақалақь ахадара ахьӡалагьы. Аилатәара ахыркәшамҭаз иалацәажәеит Аҟәа ақалақь 2505 шықәса ахыҵра иазку аусмҩаԥгатәқәа рымҩаԥгара азҵаара. Аҟәа ахада иҳәеит, акоронавирус азы аҭагылазаашьа ахьеицәахаз азы иарку ахыбрақәа рҿы акагьы шымҩаԥырымго, аусмҩаԥгатәқәа аҳауаҿы ишымҩаԥысуа. Аҟәа 2500 шықәса ахыҵра официалла иазгәарҭеижьҭеи 5 шықәса ҵит, уи арыцхәгьы аҭоурых аҿы иаанхарц ҳҭахуп, иҳәеит Беслан Ешба. Мадина Бганба, Алықьса Гәыхаа, Аҟәа ақалақь апресс-маҵзура. Ԥынгәымза 3 рзы Аҟәа ақалақь амшныҳәа азгәарҭоит. Уи инамаданы Аҟәа ақалақь ахадара еиуеиԥшым аусмҩаԥгатәқәа еиҿнакаауеит. Ашьыжь 10 сааҭи 30 минуҭи рзы Ахьӡ-аԥша апарк аҿы ашәҭқәа шьҭаҵахоит. Анаҩс асааҭ 11 рзы ақалақь аԥшаҳәа ақьафурҭа Диоскури азааигәара аекспозициақәа рцәыргақәҵа аартхоит. Уи ахәылбыҽха 20 сааҭ рҟынӡа имҩаԥыслоит. 14 сааҭ рзы ахәыҷқәа рзы еилахҿыху аусмҩаԥгатә азгәаҭоуп. Уи азы ҭыԥс иалхуп ақалақь аԥшаҳәа Аԥсуа ҳәынҭқарратә драматеатр аҿаԥхьа апарк аҿы. Иара убас 17 сааҭ рзы авокалтә-инструменталтә ансамбль Гәында ашәаҳәаҩцәа ирзыӡырҩыртә еиԥш аҭагылазаашьа роуеит ақалақь ауааԥсыра. 18 сааҭ рзы Аԥсуа ҳәынҭқарратә драматеатр аҿаԥхьа асахьаҭыхҩы Екатерина Гуськовеи афотоҭыхҩы Наала Ҩӡыԥҳаи Аҟәа захьӡу рцәыргақәҵа аатуеит. Иара убри аамҭазы акаҳуажәырҭа Амра аԥхьа аклассикатә концерт иалагоит. Аныҳәатә усмҩаԥгатәқәа ирыцҵахоит Сергеи Багаԥшь ихьӡ зху ашҭаҿы. 20 сааҭ рзы Денис Арухаа напхгара зиҭо Оҭар Хәынҵариа ихьӡ зху жәлар ринструментқәа роркестр аконцерт алагоит. Анаҩс 21 сааҭ рзы иара убраҟа, Аҟәа ақалақь амшныҳәа иазку аныҳәатә концерт мҩаԥгахоит. Ишәгәалаҳаршәоит, есышықәса ԥхынгәымза раԥхьатәи асабшазы ишазгәарҭо Аҟәа ақалақь амш. Ас еиԥш аӡбамҭа рыдыркылеит ажьырныҳәамза 28 2016 шықәса рзы ақалақь ахадараҿы акомиссиа аилатәараҿ. Уи аахыс ақалақь амшныҳәа ҳазгәарҭоижьҭеи сынтәа 5 шықәса ҵуеит. Аҟәа ақалақь амшныҳәа рхы аладырхәырц азы Аԥсны иаҭааит Краснодартәи атәылаҿацәеи Чебоксареи ДНР рҿынтәи аделегациақәа. Аҟәа ақалақь ахада идикылеит Донецктәи аделегациа. Донецк ақалақь ахада Алексеи Кулемзин иҭабуп ҳәа иеиҳәеит ари аныҳәа ихы ахьалаирхәу азы. Аиԥылараҿы ирзааҭгылан Донецки Аҟәеи ақалақь русеицура азҵаатәы. Краснодартәи аделегациа анапхгара азиуеит ақалақь ахада ихаҭыԥуаҩ Валери Карасиов. Иара убас Аҟәа ақалақь ахада идикылеит Чебоксар ақалақь аҿынтә аделегациа. Аԥсуа телехәаԥшра астудиаҿы имҩаԥысит аинтеллектуалтә хәмарра «Иарбан, иаба, ианба». Апроект еиҿнакааит Адунеизегьтәи аԥсуа-абаза конгресс. «Иарбан, иаба, ианба» ари интеллектуал проектуп. Уи иалахәуп ԥшьгәыԥк, дара еицлабуан амилаҭ культура, аҭоурых, аетнографиа, афольклор, аҵасқәа, ақьабзқәа рдырразы. Апроект еиҿнакааит Адунеизегьтәи аԥсуа-абаза конгресс. Ас еиԥш аформат ҷыдала раԥхьаӡа акәны Аԥсны имҩаԥысуеит. Аинтеллектуалтә клуб алахәылацәа ф-тематикатә раундла ишьақәгылоу 25 зҵаара рҭак ҟарҵароуп. Агәыԥқәа руак, «Когда Давид» захьӡу алахәыла Аслан Асланӡа иҳәеит агәыԥ ахьӡ Абиблиа ишадҳәалоу, иара убас иазгәеиҭеит ас еиԥш аицлабра алахәхара иара изы ԥышәак ишаҩызоу. Ахәмаррахь ҳанааиз абас досу иалахәу, агәыԥ иалахәу уск ҳнапы алахәуп. Абас ашәҟәыҩҩыра, Абиблиа зыхьӡу аӡәы иҳацын, иахьӡаҳҵои ҳәа абас ирлас иалышәхроуп анырҳәа, номер алаҳхын, аҽакын абри иану ахьӡ убри аҩыза алаҳхуеит ҳәан, иааҳартын убыс Когда Давид ҳәа анын убри ацәаҳәаҿы ду убыс ҳаӡбеит, уигьы лафноуп ишаалаз акәымзар, егьыс ҳазхәыцны абри абас ахьӡаҳҵап, аҽакып ҳәа уаҩы ҳамаӡамызт. Ҳаззыԥшу телехәаԥшрала иахәаԥшуаз ҿлымҳахарц аԥхьа абас ҳдыррақәа ирыцаҳҵап ҳәа аԥхьа акы ҳаԥхьандаз, абри ҳдыруандаз, ҳаргьы абас ҳҟаландаз ҳәа иазхәыцуа иҟаларц, иҿиаларц, еизҳаларц хшыҩла аҿар убриоуп зегь реиҳа хықәкыс ҳаԥхьа иҳаргыло. Апроект иарбан, иаба, ианба аҳәаақәа ирҭагӡаны иҟоуп заанаҵ иҭаҩу азҵаарақәагьы. Урҭ Ҭырқәтәыла, Иорданиа, Урыстәыла, Шьамтәыла, Египет аҟынтәи иаашьҭуп. Иара убасгьы аиндаҭлара иалахәу рзы иазырхиоуп ҳашьцәа абазақәа Ҟарачы-Черкескынтәи иаарышьҭыз авидеозҵаарақәа рыла ишьақәгылоу араунд. Аицлабра иалахәу ирыҭаху азҵаарақәа рҭак аҟаҵаразы ирзоужьуп минуҭк аамҭа. Анаҩс агәыԥқәа рҭакқәа зегьы еизыргоит, урҭ рҟынтәи ииашоу алкааразы. Адунеи зегьтәи аԥсуа-абаза конгресс алахәылацәа апроект мызқәак аус адырулон, ҷыдалагьы азҵаарақәа разырхиара иазнеит. Азҵаарақәа рырхиараҿы ҳара аӷьырак ҳара ҳхала иҟаҳҵеит, Гета Арӡынԥҳа, ҳара абри ҳконгресс. Уи адагьы аҭоурых здыруа ҳҩызцәа, ҳаиҳабацәа, уи адагьы ари Дюнаҿы ихәмаруа иарбан, иаба, ианба ҳәа аҷкәынцәа аӡӷабцәа хәмаруеит, абас организациа шәеиԥш ирымоуп. Убырҭгьы ҳарыҳәаны азҵаарақәа абас ҳаидтәаланы иаҳхәыцит, ииашаны аиҿартәашьа ҟаҳҵеит, еилукааратәы. Акультура иазку убри зегьы-зегьы абри ахәмарраҿы убри атемас иалхны иаауп. Избанзар, хәыҷык иаҳзымдырқәо рацәоуп ҳҭоурых аҿы, иаҳмаҳахьоу даараӡа ирацәоуп. Убырҭ аҭакқәа ҳара иҳамаз азҵаарақәа иахьа аҭакқәа ҳарҭап ҳәа соуп. Иҳәатәуп, аиааира зго агәыԥ жәларбжьаратәи аиндаҭлара «Что? Где? Когда?» аҽалархәразы асертификати 30 000 мааҭи шрыҭаху. Егьырҭ х-гәыԥк рзы еиҿкаахоит уажәааигәа Аԥсны иаартыз аетнографиатә парк ахь аныҟәара, аинтеллектуалтә хәмарра «Иарбан, иаба, ианба» аҟны аиааира згаз еилышәкаарц шәҭахызар, уи шәахәаԥш Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы. Шьазина Ханагәыԥҳа, Ҭемыр Гогохиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы шәазыӡырҩы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала, иааиуа аԥсшьара мшқәа рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш аҽеиҭанакуеит, асабша амш бзиахоит, амҽыша амш аҩбатәи азыбжазы ақәа леиуеит. Уахынла 19, 24, ҽынла 28, 33 градус рҟынӡа ишоурахоит. Амшын аӡы аҟәандара 24 градус. Абри ала «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, анаҩс аефир аҿы ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.